a dapat. At oining amanwa na kekatamu ning ebanghelyu, e wari, "Let your light shine before others, that they may see your good works and give glory to your Father." Your good works, ing mayap a dapat. Potang gagawa tang mayap, potang darapat tang mayap, then we become salt and light of the world. E wari makanyan mu naman pu ing dimdam tamu king mumunang pamamasa. Potang pakanan yu ring danupan, ngana, sasaup ko karing mangailangan. Milalako ing dalumdum a makapadurut kekayu at miyalilan sala kalupa ning ugtung aldo. Ing pung tema tamu ngeni, ngana, Birhen ning Lourdes, Indu ning Pakalulu, nanu ya pakanta kasi? Kapaldanan karing masakit. Ya? Indu ning Pakalulu. Metung gagamitan tamung English word for pakalulu, at madalas gagamitan taya is mercy. Mercy. Dimdam tala king mumunang pamamasa, deta pung ausan tamung the corporal works of mercy. Mapilan karela, clothe the naked, shelter the homeless, feed the hungry. Mayap a dapat. Halimbawa la mu pu reni. Ing pakalulu, e ya mu itang panamdaman mu itang lunus king aliwang tau. Nune ing pakalulu, it must move you to do something. It must move you to do good towards the other. O ita ing mercy. O ita ing pakalulu. So, kapatad, kaniting kekatamung kapagmasusyan ning Santa Misa, tandanan tala reting atlung amanu, lasa, sala, ampong, pero ing panagkat ning Apung Ginu kekatamu, our identity as Christians, manatili, which is asin at sala ning yatu. Sana kapupus ning bie tamu keti king yatu, potang marap tamu king Apung Ginu, at nung kutnan na katamu, nung sakali mung kutnan na katamu, kung ikaw ay isang bagay, ano ka at bakit? I hope we can truthfully answer, "Aku po'y asin, aku po'y ilaw, uling mibie-bie ku e mu para king kanakung sarili, nune pati kareng kapara kung tau." Amen. Talakad ta pu ngeni. Anting metung a balayan, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan, itangan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe da ring panalangin ning Nuan a Birhen Maria, itas tala ngeni king Dios ing kekatang kaiduanan, at ngan tamung manigapu keya. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban sumulung ing lugud king yatu, Ginu, aduan mi ipayabut mu karing tau ing maygit a pamanalastas at ganaka king metung at metung, ing lalung malagwang pamanyaup karing atyu king pamangailangan. Inya ngaming manalangin. Ginu, bustan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung mikamaragul a hustisya king yatu, ipayabut mu karing gubyernu at karing opisyal pampubliku, ing dinan dang lugal karing pamanimuna rang parasan at pondu, ing para karing kapuspalad ning lipunan, at ding alang obra. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, busan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban lalung laganap ing kapayapan king yatu, ipayabut mu karing sablang bansa ing iwaksi ra no ring amanung mitmung sama at banta ning benggansa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, busan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a tula king yatu, ipayabut mu karing talatuki ning kekang Anak, ipakit da ing pamakiramayan at lugud king metung at metung, ing maging tapat la karing karelang pamikaluguran, at masabal karing karelang komunidad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, busan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ban mikamigit a kasalpantayanan king yatu, ipayabut mu karing kekang anak, ing mibie-bie la anting anak ning sala, arapan mu, at king akakit da ring kapara rang tau. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, busan meng sunlag kekami ing sulu mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli na sana ing kayarian na maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, busan meng sunlag kekami ing sulu mu. Ibpa, king saup da ring panalangin ning Nuan a Birhen Maria, ipagkalub yu sa pu reting kekaming kayaduanan a kekaming tatas keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal